Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Arzu. Çünki arzusız adam büyük ğalebelerge yetmeycek. Ana tilimizni nasıl ögrendiñiz? Men bahtlı bala, çünki ömrümde ilk sözlerni ana tilinde eşittim. Er şeyge meni qorantam ögretti. Dostlarıñıznen nasıl tilde laf etesiñiz? Kerçek aytsam, dostlarımnen rus tilinde laf etem. Amma bazı dostlarımnen ana tilinde qonuşamız. Balalarda ana tilimizge meraq nasıl doğurmaq? Ana tilinde kontent kerek. Balalar çoq gadjetlerde oturalar. Bizim blogerlerimiz ana tilinde kontent çıqarsa ediler, multfilmler ve kino tercime etilse, biz seriallarnı ve meraqlı programmalarnı baqsa edik, pek yahşı olurdı. Qırımtatar yırcılarını diñleysiñmi? E, bizim yırcılarımıznı diñleyim ve başqa türk milletiniñ yırcılarını tırışam diñlemege. Kimni begenesiñ? Pek begenem Fatma Caparnı ve Dilâr Tükencini. Yalıboy çöl ya da Ortayılaq şivesi? Menim qanımda em Yalıboy, em Ortayılaq, em de çöl tarafları bar. Şiveler, bu bizim hazinemiz. Qırımtatarca laf et, çünki. Çünki sen insansıñ. Özüni ürmet et, ana tilini ayaq tübüne alma.